Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Wiwi Tarta, teman-teman. Kesempatan pada video kali ini saya akan membuat pita dari balon, teman-teman. Di sini saya menggunakan satu balon model 260, teman-teman. Oh iya, bagi teman-teman yang sudah subscribe channel ini, saya ucapkan banyak terima kasih. Dan bagi kalian yang baru jumpa channel ini, jangan lupa share, like, dan subscribe, dan tekan tombol loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-videoku yang terbaru. Ini balon kita pompa dan kita sisakan 10 cm, teman-teman, atau 4 jari. Kemudian ini pangkalnya diikat seperti ini. Oke, untuk agar tidak mudah pecah, kita tekan-tekan dulu ya, agar sedikit lunak, teman-teman. Nah, kita tekan-tekan seperti ini. Kemudian kita ukur 12 cm segini kira-kira ya. Kita puter. Dan kemudian kita ukur 24 cm, kita lipat jadi dua seperti ini ya. Ini separuh-separuh seperti ini ya. Oke, kemudian kita puter seperti ini. Kita puter lagi seperti ini. Kemudian kita buat dua bulatan seperti ini, teman-teman. Nah, seperti ini kita putar lagi seperti ini. Buat satu bulatan lagi. Nah, kalau sudah buat dua bulatan, sekarang kita akan ukur lagi 24 cm, teman-teman. Kita lipat jadi dua. Kita pijit dulu agar lebih lunak. Kita lipat seperti ini. Kurang lebih segini, teman-teman. Kita putar. Setelah kita putar, kita lilitkan pada yang bulat ini, teman-teman. Kita lilitkan seperti ini. Nah, seperti ini. Kita rapikan dulu. Kalau sudah, kemudian kita ukur 12 cm, teman-teman. Agar sama kiri dan kanan. Kita putar seperti ini. Kemudian ini yang lebih ini kita buang, teman-teman. Kita potong segini ya. Kita buang seperti ini caranya, dan kemudian ini kita ikatkan agar tidak bocor. Ikat dulu. Nah, membuat pita dari balon sudah jadi, teman-teman. Sangat mudah, bukan? Oke, sekian dulu video kali ini, teman-teman. Mudah-mudahan kalian suka, dan jangan lupa share kepada teman-teman kalian yang belum tahu. Dan sampai ketemu di video-videoku yang selanjutnya, teman-teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.